At yuta na po king katlong aldo at tauling pamagsadyo para king kapiyasan ng Nuestra Señora de los Angeles. Siklod tamo po. Ang tanda ng Santa Cruz, ipagadya mo kami sa mga kaaway namin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Pagsisisi. Panginoon kong Heso Kristo, Diyos na totoo at tao namang totoo, pangalawa ng Santissima Trinidad, Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo, nakusang nanaog sa lupa at nakitulad sa aming mga abang nilikha upang kami masakop at maipagadya sa aming mga kaaway. Ako pong kaaba-abahang sa lahat ay nagpapatira pa sa kailaliman ng iyong awa sa pamamagitan ng kamahal-mahalang Birheng Reyna ng mga anghel at gayon din sa pamamagitan ng mga banal sa langit, na ako'y masilayan ng liwanag ng Diyos Espiritu Santo upang mabatid ko ang aking mga kasalanan, mapagsisihan at magkaroon ng tibay na loob na magtika at hindi na muling magkasala, umiwas sa mga okasyon ng kasalanan at manatili sa iyong grasya. At kung sumapit na ang oras ng pagpanaw sa mundong ito, ay makaharap ako sa iyo at pala rin akong makasama mo at ng kamahal-mahalang Birheng Nuestra Señora de los Angeles. Amen. Amen. Panalangin sa ikatlong araw. Kadunong-dunuang reyna ng prinsipados, tanging nilikha ng Diyos na kinikilala at kinagalang na ikatlong koro ng mga espiritu sa kalangitan, na kung tawagin ay prinsipados, na sa di malirip na karunungan ng Diyos ay kusang pinagkalooban ng biyayang makatarok ng mga misteryo ng Santissima Trinidad. At sang-ayon sa karangalang ito, naging dapat ang mga naturang espiritu na sa tuwinay ay nakaligid sa palibot nitong reyna ng sansinukob upang agad na makaganap sa kanyang kalooban. Alang-alang po, O Birheng Ina namin, na hindi na ilihim sa iyo ang aming mga kamangmangan. Ipag-utos mo po sa koro ng prinsipados na kami bahaginan ng kanilang karunungan upang matuto kaming umilag sa mga maling aral ng naglipa ng mga huwad na relihiyon na pawang laban sa banal na iglesia na iniwan sa amin ng Panginoong Yesus sa pamamagitan ng kanyang mga apostol upang kami tunay na magkamit ng kaligtasan at kalawalatian sa langit. Amen. Amen. Ngayon po, banggitin po natin ang ating mga kahilingan.
sa mababang tinig. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at yandiyan mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, ang Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara ng unang-unang, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Koro ng Prinsipiados, ipanalangin mo kami. Dalit, anyong pong tugon, tayo ay sumama na makipag-awit itong reyna ng mga nitong Ave Reina ng mga Angeles. Ulitin po natin. Tayo ay sumama na makipag-awit ng Ave Reina ng mga Angeles. Mga santo at santa na nangasa langit at siyam na koro na maanghel. Tayo ay sumama na makipag-awit nitong Ave Reina ng mga Angeles. Tayo ay sumama na makipag-awit nitong Ave Reina ng mga Angeles. Ang Birhen Maria na nagtamong galak sa mga biyaya na sa langit buhat, na sadyang kaloob ng Diyos na anak, ay hiyas ng mundo na walang pagkupas. Dito nagsimula ang walang kaparis na tuwa at aliw ng lupa at langit. Tugon po. Tayo ay sumama na makipag-awit nitong Ave Reina ng mga Angeles. Ang mga biyaya at kababalaghan ng mga bituin ng araw at buwan, at iba pang hiyas nitong daigdigan, na sadyang nilikha ng poong may kapal, kung sa kagandahay totoong lumabis, sa dapat maabot ninyong pag-iisip. Tugon po. Tayo ay sumama na makipag-awit nitong Ave Reina ng mga Angeles. Sa aba ng mga anghel na nagtaksil, na nangagsisama doon kay Lucifer, sa pag-aakalang kanilang gahisin, yaong espiritong dilag at luningning, nang tayo maligtas sa madlang panganib at sa mararangyak masasamang hilig. Tugon po. Tayo ay sumama na makipag-awit nitong Ave Reina ng mga Angeles. Yaong mga pusong pinaghaharian ng sukol ng budhi at kapalaluan, sa utos ng Diyos sila'y lumalaban, at sa Birheng Ina ay di gumagalang. Pagpapakababay totoong marikit, malapit sa Kanya ang awa ng langit. Tugon po. Tayo ay sumama na makipag-awit nitong Ave Reina ng mga Angeles. Yaong si Lucifer, pati mga kampon, na mga hulog na sa dagat ng apoy, siyang pagkatupad sa hatol ng poon, sa paglabag nila sa inang nagpumpon. Kaya ang marapat tayo ay maglinis ng nasa sa loob at laman ng dibdib. Tugon po. Tayo ay sumama na makipag-awit nitong Ave Reina ng mga Angeles. Walang kahulip-lip, tuwang labis-labis ng mga propeta at mga martir, mga kumpesor at mga birhen, sa tagumpay noong prinsipe ng langit, sa San Sinukubay ating maririnig ang awit na gloria pagkatamis-tamis. Tugon po. Tayo ay sumama na makipag-awit nitong Ave Reina ng mga Angeles. Di sukat malirip ang walang katulad na hiwaga noong Santisima Trinidad. Ikalawang persona'y naging taong hayag sa tiyan ng Birheng Mariang Busilak, nang tayo'y masakop at magtamo ng langit, at sa mahirap tayo ay mabihis. Tugon po. Tayo ay sumama na makipag-awit nitong Ave Reina ng mga Angeles. Pagsikat ng araw, biyaya ng Diyos,
Wagas na pag-ibig ang idinudulot sa lupa, sa dagat, sa parang at bundok. Binibigyang buhay ang tao at hayop, kaya nararapat sa puso ititik, yaong kalinisan at wagas na pag-ibig. Tugon po. Tayo ay sumama na makipag-awit ditong Ave Reina ng mga Angheles. Pasasalamat po namin walang hanggan, Poong Diyos namin at Birheng Inang Mahal, sa mga anghel at santong patnubay, maging dapat nawa itong aming pagsisiyam, purihin ang Birhen ng lupa at langit, na sa paglilihi walang bahid duhingis. Tugon po. Tayo ay sumama na makipag-awit ditong Ave Reina ng mga Angheles. Reyna ng mga anghel, kami ipanalangin mo. Nang kami makinabang sa mga pangako ni Kristo, anak mo. Panalangin, tayo pong lahat. Panginoon naming Diyos, na lumikha ng langit at lupa, kaming nagtitipon sa pagsisiyam sa kamahal-mahalang Birheng Ina, naming Nuestra Señora de los Angeles, ay pagkalooban mo ng grasyang makapaglinis sa aming kalooban, nang kami maging dapat na magkamit ng iyong awa at tulong na aming isinasamo. Pakundangan sa mahirap at sakit ng aming Panginoong Hesukristo at ng mga sakit ng kalinis-linisang puso ni Maria at sakit ni San Jose at gayon din sa pamamagitan ng lahat ng mga banal magpakailanman. Amen. Huling panalangin sa araw-araw. Makapangyarihang Reyna ng Langit, pinagpalang Birheng Nuestra Señora de los Angeles, ikaw na tumanggap mula sa Diyos ng kapangyarihang yumurak sa ulo ni Satanas. Isinasamo namin ng buong kapakumbabaan na ipinag-utos mo sa hukbo ng mga anghel na nasa ilalim ng iyong kapangyarihan. Nagapusin nila at itaboy ang mga demonyo upang maapula ang kanilang mga kapaslangan at ihulog sila sa kailaliman ng impyerno magpakailanman. Amen. Reyna ng mga anghel, ipanalangin mo kami sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maya payabak po kay kayungan. Pag masusyan tayo pong ngayon ng Aldorni, ngayon kalabing 8 Domingo ng karaniwan na panahon. Kaniting misa, yabetala po ka rin kaya katamong panalangin, din kaya katamong mas sponsors para kintrido ni Nuestra Señora de los Angeles de Mexico. Brother Michelle Ibes Santibanez and family. Special intention, Mr. and Mrs. Michael and Charis Santibanez and family, Mr. and Mrs. Michael and Ali Wood and family, Mr. Mark Ivan Santibanez and family, Miss Jonah Kapulong, Mr. Emerson Lumba and family, Mr. Rene Kanda and family. Special intention, Elise Rosel Di Maunahan. Ang timurin pasalamat dari Jose Pepe Hison, Jefferson Santos, Chris and Rona Gomez, Roland Gonzalez, Dave Clarin, Debbie Ann Maluntag, Cesar and Jocelyn Maluntag. Special intention, Debbie Ann Maluntag. Safe travel ng Nobi Ann Mirandilla. Para king good health ng Cesar Maluntag, Jocelyn Maluntag, Debbie Ann Maluntag, Dave Clarin, Jenaline Maluntag, Joseph Marcos Santos, Jefferson Santos, Dave Clarin at Dale Clarin. Birthday Thanksgiving, Evelyn Cunan, Romel Cunan, Francine Gailon Puson, at Senay Ardenia. Antimuri po para karing kaladwa dari Almar Liangco, Domingo Senior, Maribel Celerina, Conchita, Faustino, Vicky, Joanne Gifat,
Marciana, Joel, Alicia, Honorata Santiago, Emiliano Sr., Valeriana, Cesar, Mercedes at Reynaldo the First and the Second. Makia, may tama po kindalita pamuklat. Anting meto nga pamilya ng Diyos, makatipon tamo, king lagyunig pa, poning anak ang poning banal na Espiritu. Amen.
Manintun tamong pamangan manatili, ing tune tinapay batbanwa, Yesus mismo. Ding sasalpantaya kaya kapilanman, ela kumao. Mananasanang Yesus aginutamo, parati ang maging kekatang pamangan at inuman kekabaning biye. At manatili asang parati kekayungan. At keko ang timurin. Magrasya nga bak kekongan po. Maya payabak po amang. Nasana ning ginuing parati tang bipakabisyan. Na kaboryan ning ginuing dumanop yain tao. At para la nakatamong pamangan, mo paraking katawan no ne, pati paraking kaladwa. Ating peka manyaman, pamangan, paraking kaladwa, yapin mismo yung katawa na at daya ning kayang anak. Karing pinandit, pinili tamo mismong paranupan ning kekatang sarili, uling pigkapilitan tang pakabsyan, ing kekatamong biye, kareng bage makayato. Sisyanta iti, batang maging karapat dapat makisulo, kindulang ning Ginoo kaniting misa. Ginong Jesus, tinape ning biye, pasiknangan mo kami karing mabye mo nga mano, Ginoo pakalolo. Ginoo pakalulo. Heso Kristo, tinape ning biye, babye mo ke kami kekang sarili ban kanan mit inuman. Kristo pakalolo. Kristo pakalulo. Ginong Jesus, tinape ning biye, adwan mo ke kaming maging pamangan at inuman ning metong at metong. Ginoo pakalolo. Ginoo pakalulo. Ginoo kingke kang ganaka, patawaran mo ring kasalanan mi, at pasiknangan mo kami kingke kang katawan at daya, king pamaglakbe mi, papunta king biye alananga. Amen. Manalangin tam. O mabiyeming Diyos, mahaw kami kingalangku pa sa biye at ligaya, at king pangatupad da, ring sablaming tagimpan. Ipawi mo yung sablaming danop, kapamilatan ng Jesucristong anak mo, ing kekeng tinapening biye. At potang akat muna na kami king keyang sarili,
Panimuna na kesana at pasiknangan, ban ayatad mi, king manayang yato, ing pamangan ning pamikasundo at saya, abukod mong ika, ing ganap amakaibye. Itingan po adon mi kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemot ng Espiritu Santo, meto nga Diyos, manggaman kingalananga. Amen. Makirandam tapo king amano na ning Ginoo. Pamamasang ibat king libro ning Exodo. Karin king disyerto, ring memalen ning Israel, pawalangan megreklamo kari Moises at Aaron, ngara karela. Mayapang gisa na naking pemate ning Ginoo karin king Hehipto, karin makaluklok kami at makapangan karni, at aliwapang pamangan anggang bisa kami. Dapot ikayo, delayo keketi king libutad na ning disyerto, ban patenyo kami mo king danop. Nga ning Ginoo kang Moises. Pauran kong tinape ibat banwa, para kaya kayungan. Sukat lang lagi aldoldo ring tao, at tumipon ketang sapat para king balang aldo. King anti kaniting paralan, asubukan ko at akit nung balurang tukyan ing kanakong panabilin. Dimdam ko ing reklamo da ring Israelita. Sabyan mo karela, king manikwalang karning apanganda potang sisilim na, at mikatinape hanggang bisala neng abak. Kanitara akilala, king ako ing Ginoo ing Diyos da. Inyang sisilim na, lintola ring dakal apugo, at tikpande ing kampo, at neng abak, ating ambun king makapadurot king kampo. Inyang mewala ing ambun, ating melakwan king babo ning gabon. Amapino at maimpis abalamu duman. Inyang ikit da iti ring Israelita, rabalong sabyan nung nano ito, at ngara king metong at metong. Nano iti, nga nang mekibat Moises karela. Iti yaing pamangan, apig kalub na kaya kayo ning Ginoo. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing Ginoo pigkaluba nung tinape, ibat banwa. Ing Ginoo pingkalubanong tinape ibat banwo. Itang sablang dimdam tana at abalu at iruda ring pipumpunan tamo. Tamo sukat lilihim karing kaya katamong palipi. Nune sukat tamong ilipat at sabyan karing tutuking lahi. Ing sikanan ning Ginoo at ding makapagmulalang bage akeyang depatan. Ing Ginoo pingkalubanong tinape ibat banwo. Ing Ginoo minutos yo king biga, at inutos na lang mibuklat ding pasbol ning banwa. Pepauran niyang mana, ban apanganda, at pigkalubanong tinape, ibat banwa. Ing Ginoo pingkalubanong tinape ibat banwo. Inya ing tao king pamangan ding anghel mengan yo. Labis-labis ing pamangan abinye na karela. Dela nala king banal ng labwad, karin bundok akeyang simbot. Ing Ginoo pingkalubanong tinape ibat banwo. Pamasang ibat, king sulat ng San Pablo karing tao Efeso. King lagyuning Ginoo, sasabihan kong matimid iti. No apusan pamibiyering pagano. Alag ng ulagay karelang isipan.
makanya ning baluyo tungkol kang Kristo. Nung tunay yung pakiramdaman ng turura tungkol kayo, anong mitutruwanan kayo yung katutuan at sukang Yesus. Lakwan nyo na yung milabas yung marok a pamibiyebye. Lakwan nyo na yung sadya yung pangatao ang ipapahamak, ulo na ning marawak ng pamitan. Ibayo nila rin puso yu at kaisipan. At isulod yung bayang pangatao, amela lang agpangking wangis ng Diyos. Ami patutuwa nagpangking king katuliran at kabanalan. Amano ng Ginoo. Salamat kin Diyos. Parangalan tayo pong yaning may pabalita. Mubukod king tinape, mabibiyeng tao. Nunay king balang amanong manibatan, king asbuk ning Diyos. Ingino man tabaya kaya kayungan. At keko antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Inyangikit da ring tao king alayo ka rin ni Jesus. Niring alagad na sinakela king bangka at mintala Kapernaum ban panintunande i Jesus. Inyangikit da ne i Jesus king kangatbana ning dagat kitnande ngara, Maestro, kapilan ka pa di natangketi. Nga nang may kibat, ing katutuan sa sabyan ko kaya kayo. Panintunan nyo ko, uling ikit yula ring kanakong mala. Nune uling mengan kayo at kinabsi karing tinape. Yu panintunan ing masisirang pamangan. Nune panintunan yu ing pamangan na manatili ang gaking biye alanangga. Ibiye na itike kayo ning anak ning tao. Uling ya ing dinina ng upaya ning Diyos igpa. Inyakit nande. Nano ing sukat ming daptan ban arapat mi ing parapat ning Diyos. Nga nang may kibat Jesus, itiya ing parapat ning Diyos. Maniwala kayo king kayang tinubod. Sinabi ra kaya, nano ing malang arapat mo, ban akit mi at maniwala kami keka. Nano ing kekang daptan, mengan lang mana king disyerto ring pipumpunan mi. Agpang king kasulatan. Tinina na lang tinape ibat banwa banapanganda. Nga nang may kibat Jesus. Ing katutuan sa sabyan ko kaya kayo. Aliwa i Moises ing minye kaya kayo king tinape ibat banwa. Nunay igpakong babye yang tune tinape ibat banwa. Uling ing tinape babyena ning Diyos, ye itang titipang ibat banwa. At babye yang bye king yato. Ngara, dinan mo kaming parati Ginoo kaniting tinape. Nga nang Jesus karela, ako ing tinape ning bye.
Ing lumapit ka nako, eya dumanop kapilanman, at ing maniwala ka nako, eya kumaw kapilanman. Kapatading mayap ng balita ning kayakatang kaligtasan. Kapurian keko, O Kristo, makiramdam tapo king humilyo. Maya pa abak po, kaya kayongan. Nga na ning metong estudyante, minuli ya karela. Kaugtong aldo, inatsaning bagna at neng karanop nga na ma, nanong ulam taan mo, nga na nampamangan, nang ulam. Nga na ning ima, sininyalya papunta king kusina. Munta na ka kusina, nga na, diretso na ka, mamili na ka mo, nga na. Ba, nga na ning anak, mamili kong ulam, nga na, wah, nga na. O, tsaka diniretso king kusina. At ikit na ka rin. Yakabud tuyo ing ulam da. Sinuwata ni mana, nga na, bala ko sang mamili ko. Nanong pilinan ko kini, yakabud tuyo, nga na. Nano pang pilinan ko. Wa nga nang mana, mamili ka nung mangangka o alika. Nga na. Ing ebanghelyon dindamtangin ni karugtong nenitang dindamtamo kitang milabas sa Domingo. Panintunan din Ginoo, uling ikit da ing malang de patana. Nung makanano no pepakandeng 5,000 katao, ela pa kabilang den babayan po ang anak. Karemong 5 tinape adwangasan. Nga nang may ngamano ning Ginoo karela, eyo panintunan, aliwa mo yung pamangan na makasira, masisira, mawawala. Panintunan nyo yung pamangan, amanatili nga na. Tabalo nung denasan nyo na itang nengkay, ng karakala pamangan makayapag, mo balo ng kanan mo. O kaya itang, ating kang buring kanan, ating kang pamitan, mo naman balo na ano. Nung iti tutu, kim pamangan, tutu mo naman karingaliwang bagay king biye. Nengkay, atsyunangan keka. Ala kang makaing problema, ating kang masanting nga pamilya, ating kang masanting nga obra. And yet, you feel that something else is still missing. Tambala mo ating pangkulang king biye. Tambala mo ating kapang paintunan. And yet, you cannot identify nano ita. Nung makanyaning panandaman mo, ikaing kasabi na ning Ginoo king ebanghelyo kanitin Domingo. Nga na ning Ginoo, eyo panintunan ning masisirang pamangan. Nune panintunan nyo yung pamangan na manatili king bielananga. Balo tamo na yung danop ning tao, mo kabud physical. It's not only physical hunger. Balo tamo yung tao, atin niya pangaliwang danop at panandaman, maliban kem physical, yapin itang danop spiritual ngara. Ing danop physical, yapin ing awulo na ning pamangan na masisira. Hamong marok po warig paninto na ning ngapangan tamo king aldo-aldo. Natural ali. Kailangan tamo nga mag-obra. O nung eta mag-obra, makanano tamo. Nanong gamitan tamo ka rin kaya katamong nampamayad tamo. Nanong pakan mo ka rin anak mo, nung ka manintunan. Nga naping Noel kabangon ketang kayang kanta, kayod kabayo, kayod barya, habol hininga, habol pera. Kayod kabayo, kayod barya, habol hininga, habol pera. Yun pakanta ka ako, yung pubiyasa magkanta. Pero yung lyrics na nini, as na yung kasanting, pahawagana, kinging bie, puros ng kapanintunan ng pigagap, makapagal, makalangi, makaranop. Kailangan tamo, ing magobra, ban, bumyeta mo. Kailangan manintunan, lalo nang yening panahon ng pandemya. Nano'y nga pagkapirahan, nano'y panintunan, kailangan tayan. Pero nga na ning Ginoo, aliwa mo yan yung kaya kong pigagap dapat kimbye. Uling nung imbukod mong dano physical yung pigagap mo, yung kaya kang pakabsyan,
Sigurado kang malili. Bakit? Because you will always ask for more. You will never be contented with what you have in life. Life, after all, is not just about money and security. There are things more important than material resources and financial stability. At timpang bagay mas maulaga kareti. Oy ni, ingaman ning Ginoo. Ako yung tinapi ning biye. Nino mang lumapit ka na ako, eya dumanop kapilanman. At eya kumaw kapilanman. At timpang danop na ena aulo ning nanumang bagay, pisikal at material. Siguro balo yo po retang pialungan na shape O, nga retang pialungan da rin anak. Potang shape yung square, palub may itang square, shape yung star, palub may itang star, oblong, palub may oblong. May palub yung oblong, ketang square. May palub yung circle, ketang star. Makanya niya naman yung danop. Ating eksaktong panulo at pakibat karing miyayaliwang danop. May aulo yung danop king lugod, king pera. Ing danop king oras, naaulo ning material abage. Ing danop king lingap, naaulo ning pamangan. Ing danop king taong makaintindi, naaulo ning birampong MP. Panulong danop, ating eksaktong panulo, keng gustong danop. Nganaping San Agustin, our hearts are restless until they rest in Thee. Imburi ng sabyan, ing ginuin niyang lalanganing tao, atin niyang kebit king puso na ning tao, king pangatao na ning tao, abukod mong ing makapangat mo. A place, a sacred space that only God could feel. Nga na pong Blaise Pascal, metong niya pong inventor, philosopher, ang pong scientist, nga na, there is a God-shaped vacuum in the heart of each man which cannot be satisfied by any created thing but only by God the Creator. Ating bage king pangatao ning tao inge naakat mo ning nanumang material a bage bukod mong ing Dios. O ning masanting nga pag nakakita mo. Kabang pigagap tamo yung pakabsyan yung physical, dapat pigagap tamo mo naman mga nanoy pakabsyan yung espiritu. Inya pong bayo-bayo kong pari nga na ning metong matuang pari ka na ako. Among, kareng panakitan mo, kareng luluba pera kaya ka po pari na ka, ngening pari na ka nga na. Pagkapilitan mong maglele para karetang pagpamye mo nga na. Ingaos na kanita, charity packet nga na. Kareng luluba pera nga na, dapat ating kang charity packet. Uyteng babagutan mo. Karing ka babagot po tang ating lumapit keka. Uling sigurado ating lumapit keka manyawad saop nga na. Iti eya mo para king practical na bage nga na. Eya para king practical. Para ya naman king spiritual nga na. Uling itang charity packet ay ito, yang magpakan king kaladwa mo nga na. Tabalo nung denasan nyo itang potang memyeka ating ngaliwang panamdam. As ng kanyaman kay pakiramdam potang makasaop ka. That's only one way of feeding your soul. Masanting ako tang kaniting panahon. How do we feed our souls during this time? Makanano may pakab siya ning kaladwa mo kaniting panahon. Siyempre, yung misa, yung peka, manyaman na pamipakabsi, king kaladwaning tao. Maliban king misa, na ano pa? Dakalaparalan, ban ing espiritu kumabsiya. Tara, manulutang danop kaniting misa, agkatana-kataning ginong kumabsi, makisulo king kayang lamesa. Ban potang mabsina ka, ika naman ing mabiyasang magpakabsi karing ngaliwa.
Ulwan mo yung danop mo, king misang iti. Ban kanita, ika mo naman, makapanulo kang danop, daring aliwa. Amen. Pasyag tayong kaya katang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko. Kin Diyos, igpang mayupayang tutu, di na lang kin banwat yato, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong ng ginuta mo, pengaglik mo payan ni Banal na Espiritu, ibayit ka Santa Mariam Birhen, di nasa lalam no payang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, tinipaya ka rin mete, king katlong aldo, sinubliyang mebye, sasalpantaya ko, king Diyos, Pakalukluк mo na ng Diyos, sigpang Kaya ito siya mayupayan banwa, to. makaluklok ba na ng Diyos, ipang mahipayin Ba't tuto. ka rin, Iba't ka rin, magbalik ka naman keti. Banmukum Ban ka rin mabiyem pong mga mate. Sasalpantaya ko, yung banal na Espiritu. Kin Santa Iglesia Katolika. Kin pamis sa Magdarin Santo. Kin pangapataw daring kasalanan. Kin pangasubiring meding mete. At kin biye alananga. Amen. Antina ning makatipon taketi, king lagyo na ning ginuta mo, dalantala arapana, ring pamangailangan ning kayang balayan, at ing danop ning mabilo gayato. At ang manalangin, Ginoo, maging biyen na kasa ning yato. Ulitan tayo po. Ginoo, maging biyan na kasaning yato. Para king Santa Iglesia, bading king pamuntok at ministro, pasignangan ding balayaning Diyos king matampanang pamangan ning Ebanghelyo. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, Ginoo, maging biyan na maging biyan na kasaning kasaning yato. Para ka rin takangining kasalukuyan, king mabilo gayato, alang sapat a pamangan at binang kalulo. Ban mi bebeta mo tunay makataong be, ading makiyagyo ipakita naman sanin lugod da, at pakalulo, banding sa blami kida sentilang pamibebe, manalangin taking Ginoo. Ginoo, maging biyan na kasaning yato. Para ka rin mesagsag a Kristiyano, banking malagwang panahon, piraswan tayong miyabe-abe metong mong tinapay ng metong mong Ginoo. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, maging biyan na kasaning yato. Para kang hanggang komunidad Kristiyana, ban mabiyasa lang munye pa sa bayang ulaga, king Eucharistia, at mangu ibat kaniti, king tiyatagan mitugalaling king karelang sariri, karing kapararang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, maging biyan na kasaning yato. Para kay katanguan at tsuketi, baning balang Eucharistia, maging metong niyang pakitabno king mabiye Kristo, bani pawinin kay katamong danop, para ka rin bagay manatili, at so panakatang magit lugod king metong at metong, manalangin taking Ginoo. Ginoo, maging biyan na kasaning yato. Ngini doon tayong salitang kapagnasan. Betala ka rin kaya katang panalangin din kapatad tamong danupan king pamangan para king katawan. Lalo-lalo na kaniting panahon ning kauran, panahon ning pandemya at kasakitan. Mananasanang susundunong pakabisyan ning Ginoo, king saop daring taong pepakabisyana king kayang grasya. Pangaditala naman din kapatid tamong danupan karing bagay spiritual. Danupan king pansin, king lugod, king masabal, king pamanatindi. Ginong Jesus, maging kay kami kasanang tinape, ning biye, king Eucharistia. Dapat maging suluna ka naman ning biye, karing sablang magdulap keka, ating katuparan at tula, ringega na ganang makatuklas keka. Manatili kang kayabemi, ngenit kapilanman. Amen. Talakad no po rin at makasadyang mag-offer.
Manalangin kayo kapatad, baning kaya katang daon matanggap ya arapaning Diyos, igpang mayupayan totoo. Tanggapan na sana ning Ginuy tindaon karinggamat mo. King ikapuri at kaligaya ning kayo lagyo. King kay katami kasaplala at kimabilog ng Santa Iglesia. Mapamakalulong Ginoo, pabanalan mo retingain at bustan mong iting spiritual ming sakripisyo, gawa na keng alanganggang regalo keka. Tiyaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginuman tabay kaya kayongan. At kekon, Yat nayo rem pusoyo. Mangayat na no king Pasalamatan tayo ing Diyos sa ginutam. iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kamparati o igpa, Diyos kingalanganga at lubos mayupaya, ing sabla-sablang bage, malati at maragol, itingan dapat mo. Ing pamanaliwaning panahon, kaleldo at kauran, pamintuan na ing batas mo. Ing tao may gawaya king kekang wangis, at may pagkatiwalan king lelangan, kambening sablamong kapagmulalan. Ya ing maging talasuyo mo, magari king sikluban king lagyo mo, at pupuryan ing kekan ligaya king sablang dapat mo. Kapamilatan ng Kristong Ginumi, puryanda ka Ginoo, kambering sablang anghel, king karelang dalit ning tula, ngaming kakanta. Banal, banal ka o Ginoo, banal at mayupaya. Mitnuyay banwa, mitnuyay yato, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakataskatasan. Hosana, Hosana, king kakataskatasan. Waniyaing daratang, ilagyo na Ginoo. Hosana, Hosana, king kakataskatasan. Hosana, Hosana, king kakataskatasan. Tunay kapin banaloig pa, igaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sa retingain king espiritu mo, ban para ke kami magawalang katawan at daya ng ginuming Kristo. Bayo yami daon kusan loob kimpamaylas at kamatayan kinuha na yung tinape, pasalamat ya keka. Piraso ne at binyene karingke ang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti, ikongan at kananye, itiing ka na kong katawan, amidaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat ni ngapunan kinuha na yung kalis. Pasibayang pasalamat keka. Ing misteryo ng kasalpantayanan. Potang kakanan niya iti hinape. Potang miminum kami kaniting kalis. Kekang kamatayan te kami ang paasyan. Ang ganaking datang ka, king ligaya. Inyangin gaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ng anak mo,
Daraon mi kay ting tinapin imbye at ing kalis ning kaligtasan. Layon mi pong pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming ipagamuha mo, kingi kaming sanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ng Banal na Espiritu. Ganakan meo igpa in Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato ban miganap ya king lugod. Kambenang Francisco in kaya kaming Papa, i Florentino in kaya kaming Obispo, i Pasiano in kaya kaming Obispo Emerito, ding sablang Obispo at Pari. Ganakan mula naman din kapatad ming matudtod na king kapayapan. Tanggapan mo sana king kaya kang kayarian. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbiela nangga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen induning Diyos, San Jose, ing banal ng esposo, ring sablang apostol at santo at tinupad king malmong kaburyan, kay kabaning panahon, pupuryan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kay kanganak. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya, igpang mayupayan tuto kagom ning banala Espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman king alanangga. Amen, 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 amen. Pagkalob na ning ginuing kaya katang apangan king aldo, apangan nemo para king katawan, nune pati para king kaladwa. Anyawaran tamo'y tapang maging pamangan mo naman para karing ngaliwa, king panalangin tiro ning ginutang Jesucristo kaya katang. Ipami at syupano, disambang yai lagiw mo. Datangin kayarian mo, ni Panginoon inglok mo, et isulit antibanwa, ni Panginoon inglok mo, ing kaganan ni ingaldo-aldo, ibye mo ke kami ingaldo-geni, ampun ipatawad mo ke kami, bigsa namin keka, antiing mamamatawad mi, karing ikasalak ke kami, mga ebukay pa'y sa bulking tukso, nune ikabos ni Marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mo'y pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopan ning kaya kang pakalulu, parati kami kabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Uling kekaing kayarian, at ikayumayan, at iligaya manggaman king alanangga. O
O ginuming Yesu Kristo, asinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mi ampon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Kapayapan ing ginuman tabe parati kaya kayongan. At kay ko antimuro. Metong karing danop na ning yato, yapining kapayapan, dakal taong danupan king kapayapan, maging dala nakatasanan ning kapayapan, kimbalang metong kapamilatan ning pamamiyeta mo, king kapayapan ng Kristo, king masayang paralan, kimbala metong kapayapan kaya kong ampo, is be with you. Cordero ning Dios, aminalak ko, ing kasalanan ing yato. Pagkaluluhan mo kami. Cordero ning Dios, aminalak ko, ing kasalanan ing yato. Pagkaluluhan mo kami. Cordero ning Dios, aminalak ko, ing kasalanan ing yato. Ibye mo ke kami ing kapayapan, ibye mo ke kami ing kapayapan. Nyo ing ginutang Yesu Kristo, ing tinapeng tinipay bat panwa, ing tinape ning biye. Mapalad tam, ita mo nga usanan tanggap king kayang katawan. Ginoo, kung matapantanggap kay ko, dapat igas may amano mo, kumayap na ako. Tawan at dayang Kristo, idala na katangan sana kimbiye alananga. Amen.
Si Claude Tamo po. Panalangin kang San Jose. Bapo talalingap nin talapagligtas. Esposo ning Nuana Birhen Mario. Keko in Diyos penibala ning anak ng bugtong. Keko ay Mario binili no yung kapanaligano. Kambe mo i Kristo mi katawan niyang tao. Wana San Jose, kami mo naman ipakit mo, imetong kang igpa, at tayran mo kami kindaklat nimbi. Aduan mo para kay kami, ingrasyo, pakalulu, ang ponsikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami, karin sa blang marok. Amen. Orasyo Imperata, laban king COVID-19, itamongan po. O mapamakalulu, ang mapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalanda kalakasakitan ke kami, at may kamateno, karinda kalataw. Aduan mingeni keko, imbaligdan mo kaming mitmong lugod, at yatchat meke kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi kinsakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mulo, ring taong mi tutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat kim pangakalat no. Ipanalangin milo, ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili lamo at sali, karetang bakbo ng tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo insablang pa magkapilit mi, ban mapupusno iting pandemyo king bansami. Ipanalangin mi Lorin Doktor, Narcis at insablang lilingap karimi salunan, ban makasuyulo karing masakit, kambening beluan at masabal. Pagkalam mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawo, kaniting sakit. Ipanalangin mi Loret ang miyawa no, humayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo Loret ang lilingap karelo, pagkalam mo lang alangangang kapaynawan, diat ang mayango na biye. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap din sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sano, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayang loob at kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalo na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay indunin Diyos, mo sana pisawili ing aklis mi keko, king kagulangan mi, bagkus mo kami ikabos kin sablang panganib, o maligaya at kananwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsud, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulo namin Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tam. O malugod ming igpa, king tinaping may piraso para kay kami keti. Akilala miyo, Yesu Kristo ng anak mo, ing suluning biye. Parati mesa ng babye kay kami iting tinape. Bustan mong iyo ing maging kakanan mi, king aldo-aldo, at lalong
Manyaman po tang darake miya karing daranop king nanomang paralan. Ipagkalob mo po iti kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Aliwa mo ing danop king katawan, ing ulwan, nune pating danop king kaladwa. Kaniting misa, inulo ning Diyos ing danop tamo king kaladwa. Kaya rinig misa, tutubod na katamo, pan manulo mo namang danop karingaliwa. Ing ginuman tabi ake kayungan, At keko antimuri. tanggapan nyo ing bendisyon, ing mayupaya at malugod a Diyos, ing igpa, anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, mi pakabsyan kayo, umena kayo, at pagabsi mo naman karingaliwa. Salamat king Diyos. Miras na o bininyagan, impangit kawahidangan, bendisyon ng Diyos lawit nuwan, kaya katayak ang pangalan. Amanong napagkamalan, amanong mapiyakasalan, usalli karalong luma, yaing kaka maniwala. Mayapat magrasyang oras kay kaingan ko. Kumusta na kayo? Palagi ko pong kayabe king panalangin ko. Mekat, dakal mo po ring sasengsing kay katamo. Uli na niting daranasan tangin ng pandemic. Dingmila ko kabyayan o kapanintunan, mga man Nebawa City. Ding may ulila at may sakit no king COVID-19. Di nga liwa, baka mainit na lo. At mabubuisit, uling nila makalwalwal. Panalangin ko pinpuing sana akabisan tayo ng pare-pareho. Ing negatibong epekto ng iti. King kakatang pangkalahatan na kalusugan. King pamikakatawan man o king mental at spiritual well-being tamo. Ipagtapat ko po kay kayo. Kaya being pisamban ka rin mituran financially kaniting pandemic. At pagkalungkutan ko pong pagtapat kay kayo, kinging parokya tamo, kabilang niya kareting mituran. Kareta pong first 9 months ko kaya king parokya, waling bintang ko kaya ni May 22, 2019. From June 2019 to February 2020, ikwata mo pong meka likum o meka save dita. Pero inya pong makbunging pandemya, ditak-ditak, magigisan at may gisan na po rin. Kasi naman po, isusundin kaya katang gastusin. Yung pasweldo tamo, yung pangamayad kuryente, pondanom, yung maintenance tamo, yung aliwa pa pong programa nga dapat tustusan. Siyempre po may bawas na resisimba at may lakota mo rentals, karing king hall, ang po pa king mortuary. Niya makanyan pong nanapin, may langining kaya katang kabaning tipan. Uli na niti, din po nga bego kay Finance Council ay happy balak ni yung dawang programa bang so pantaya po yung kaya katang parokya. At ini pong programa ngayon dinamyan titulong Sao King Parokya ng Santa Monica Kayadwangan Daka. Iti pong programa nasa na yung makali kong pondo para panastos ka rin sa blang pamangailangan ng parokya tamo. Makanano kayong makapakyabe? Lapitan nyo lamang po rin abe ko kayong Paris Finance Council bahan makapagpalista kayo. At atinanda kayong karagdagan informasyon dikil kaniti. O kaya
iskanyeng code king baba. Sa asan ko po, kaya kayong taus-pusong pamakyadwangan kaniti. At mananasana ing ginong Diyos, amayupaya, yan ang balang mablas, king kaya panyod ka na ka. Ini po kaya kayong talasuyo, amo nga rin sarano. At bendisyonan na kayo ng Diyos, amayupayan ko to. Ingid pa, ang poning anak, ang poning banal espiritu,